Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 8 tut 23 ciq kèní 27 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø gùngshí taq zúnshìá mì kvt ang koqcv́nrì gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Wekvt tìnúng taq chv̀n vnv̄n nv̀mbø̀ng mvrø̄mè møt lú ngì nø gùngshí nø tìmaí limlv́m dá nòe. Inìgø Yesu nø yøpmè. Angmaqí ang svng dvsha nò sórí, Vkàngpèá, nøngmaq vmá ngì le, shèlutshàé a lòe. Yesuí angmaq svng kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, namaq pàwá cèrènønge a lòe. Wekvt ang búng nø nv̀mbø̀ng nvng tìma svng ngv̄n bǿà nìnø shø̀m wa zvlá mì. Wekvt vsvng werì tiq lú ngì nø nv̀mbø̀ng gø tìma gø ang kà tà we nø yapè kadø í pè í ma wa vrùnge. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng vtoshì liq lúnnøng.